Na vinaka. Sa lewe bula lewe ni tikina vakaturaga Matuku. O dau tiko i na vanua levu o Amerika. Sa da kilakila tiko a noda soqo levu ni kumuni ilavo. Ena vakayacori tiko na Matuku Day ena ika6 ni siga ni vula o Oketopa. Sa nanamaki tu mai e vanua ena vuku ni nodatou sota ena ika6 ni siga na Matuku USA. Ia ni sa sureti tikina vakabibi a lewe ni nodatou tikina lomani Matuku ni da nanuma na noda vanua. Sa mai tu ena vanua sa levu vinaka. Era tagi tu era mai vanua ena veika e dodonu me laki qaravi e delaniyavu. Ka nanumi mai kina na noda veivuke o keda sa da mai tu, ka da sa tu vakavinaka tu e vanua levu vaAmerika ena gauna nikua. Ko ni sa sureti tiko kemuni a lewe ni tikina vakaturaga Matuku, vaka kina vei kemuni na vakawati tani, kemuni na vasu, kei kemuni na vakawati mai. Me dua siga ni kumuni ilavo totoka ka rogorogo vinaka e yaco me laki rawa vinaka inaki ena vuku ni nomuni yaco mai vakalelevu. Sa keitou toka matua, a ratou toka komiti. Sa koto vakanuinui na dua siga na guiguilecavi dredre ina lewe i Matuku tu e Amerika, siga ni kumuni ilavo na ika6 ni siga ni Oketopa, da sa vakanamata kina na macawa mai. Rau sa vakanuinui toka matua, ni keirau rai toka nu lako mai vakalelevu. Da mai soli ka me na rawa inaki. Ratou lako yani, ratou lako yani i Viti na kauta soli. Ratou kakua ni lai mata madua. Ratou lako yani, ratou lai lako ena marau, lesu mai na marau. Me vakavinavinakataki kina e gu ni soli ka kina lewe ni vanua Matuku ni tu ina vanua levu Amerika. Gadreva ga meu sureti kemuni, lako mai vakalelevu sara. Veika kece sa vakarautaki tu ena loma ni rara, kakana, qalo vukitavu, nomu kana, lesu ena marau, ka vakalevu ga mai a soli, me levu vaka e rawa ena siga, ena ika6 ni siga. Keirau sa vakanuinui na rogoca kerekere malumalumu, na nona lomana, na lako mai kina vakalelevu. Ni tiko mai dua na itavi, sa vaka saka kina levu. Na vakalevu ni tiko na noda lewe ni vanua Matuku tu vakacakacaka ena vanua levu o Amerika. Au mai vakuria tiko ga na veisureti vaka na turaga Tui Raviravi me baleta na kumuni soli na siga sa lokuci na ika6 ni siga. Au kila ni sa vakaicolacola taucoko kina na lewe ni vanua me mai kumuni e dua ilavo e nanumi na ka ni vakatorocaketaki na nodra vuli. Ai tabagone na veigauna sa mai muri na vanua ko Matuku. E tu gagadre ni vanua. Ra kaci mai kina ki vei kemunu a lewe ni vanua. O nu tu ena veiyasai vuravura. E rawa ni dodoliga ki na sasaga yaga me baleti ira na noda kawa ena gauna mai muri. Sa vakanuinui tu a nomuni isoqosoqo ni Matuku ena tikina ena vanua ko Amerika, ni na yaco vakalevu mai na siga ni soqo. Sa nuitaki tu na nomuni yalovinaka, na nanuma na nomuni vanua. Me rawa ni ra rawa ka vakavinaka na gone na mai muri. Sa laurai ni sa lutu koto a ka vakavuli ena vanua ko Matuku. Sa saga e dua sasaga me rawa ni laveti cake kina nodra kau tiko mai ki Viti Levu ena vuku ni nodra sa mai lutu koso kina nodra vuli. Nanumi me sa caka e dua koronivuli me ra tuberi ga mai kina na gone mai vanua, me ra tu vata kina na nodra itubutubu, me ra tuberi na itovo ena veika kece ni sa ra yalomatua, me ra sa qai vakadewataki mai ki Viti Levu ki na koronivuli torocake. Koya na veisureti ni vanua sa mai dua mai vei kemunu a wekei keimami vakatui vanua tani. Au lako mai vanua, au mai raica na sasaga sa yaco tiko, sa vakavinavinaka ena cakacaka levu. O ni sa cola vanua tiko kina na tui vanua tani. Dina ni nu lako mai na dui sasaga, e nomunu dui nanuma ga baleta vakatorocaketaki nomunu dui bula. Ia ni ciqoma tiko na tagi ni vanua, sa ka levu na marau sa vakanuinui tu. Nona yaco vakalelevu mai na siga sa Lokuci. Sureti kemuni tale da yaco mai vakalelevu, me da mai sota vata, da veimarautaki, da mai tausoli ena siga sa Lokuci. Vinaka. Ni tiko na vakarorogo tiko na gone turaga ena veikoro, sa vakanuinui tiko ni nona ciqoma na kerekere malumalumu ni veisureti, me da yaco vakalelevu mai kina, vinaka vakalevu. Vinaka.